iskopo ushamosha Ungumshaya mjayiva mji. Semthi. Ana ngiyawonga bitoko Scott maphuma mele ngophefuma nawo manje. Abo. Ngifike ngathi yawo. Sewunulibele mfana wena. Hayi ngiyavuma mjita ukuthi ngilibele mina. Khambani vele kusesikopho. Mchitha upeme sango yini ngoba ngiyakubuta uthi uhamba nonyalo. Do it. Angusomo nabona sewuphaleleni manje kuseni. Ulibelele wena mfana noma ngiyakhomba athi khambani. Okay khamba sikunde khamba imbumulo le. Khamba ngihamba ngembumulo. Yini le gidlako le? Yini akusikunyawo le. Akhambi kunyawo. Akusiko okay umengani. Okay tshela mina umengani nanyalo umengani. Ngitshele phe umengani. Ngimengethe inyawo. Noma nje ngibuthe ngifana libele manje lese. Rick Rosa ngangala. Oh, ngamomphela hawo. Utholana Rick Ross. Ngithola Rick Ross. Okay uhlanganiphila ngini. Semna ngikanphela noma ngiyakhomba na hamba inyawo. Ngiyakhomba. Ukhuluma siko sikhuluma ngiyakhomba hamba ulibele wena. Angihlakaniphile wena. Okay awusengikubuta. Jesu wafana ngawe eminyaka. Hayi baba ngumlami Jesu, bengamlami Jesu, sofa ngamlami. Question 2 mjita. Why njingavumi? Oh. No. Okay, why wena ungafoni? Why ungavumi? Mina mjita ngifuma mangigijimile mina. Ahena ke nenja na ifoma mayigijimile, shot nawo yinja cause awufoni. Jamin. Okay, question 3 babe. Hey. Hayi sengithabuta wena naSlash. Why udle ngetimbanze wena? Hayi ngeke ungiphendule kuyafana. Hey, ucela namhla sinalupho la khaya. Noma wena manje ucela utoqhuba. Hey, small boy, vela la mfana wami ngikutshele something yabona. Senzela la ntwana ya. Anyways. Ngibambe sikhathi nyathi 20 minutes to 20. Bela wena mfana. Yabo mina ntwana. Ngicrot manje awungikhulumisi kanjalo. Sima kanjani yabo. Ngoba ubona nje ukuthi ngisikena limama na. Emjita ngubitira kutongishana na span nathi se. Ufuna amabhonjisi ekhayini. Kana mafuna amabhonjisi ekhayini lemali bose utshone le idea yabo hambi wahlaba uyantshonye. Mina ngibose singakuthatha mina limama lami na. Sijike Paris uthini manje. Muzakhaba phe spinach ya. Pheke spinach akunankinga nasambo sintshonje uthathe lokho. Hey hamba ngena ngale ke wena last ngathi futhi ngikufixa ukuhamba yabona. Sijika abantwana. Sizo nebafana ninifa. Ucala ngikwathi ngithenga ama-anta nini. That you on the